Siapa yang membaca, ujar Nabi, Qul huwallahu ahad 100.000 kali sepanjang hidupnya, berapa tahun kah inya tuntung? Asa 100.000 kali. Maka orang tersebut berarti membeli dirinya daripada Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ولا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد خير البرية، وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه إلى يوم القيامة. أما بعد. Yang kita hormati dan kita muliakan para habaib, para alim ulama, dan para asatid, muhibbin, hadirin, hadirat, rahimakumullah. Alhamdulillah, kita panjatkan puji syukur yang setinggi-tingginya ke hadirat Allah, yang pada malam ini Allah Subhanahu wa Ta'ala kembali mengumpulkan kita di majelis yang penuh berkah dan rahmat ini. Salawat dan salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga, para sahabat, zuriat, dan pengikut beliau sampai hari kiamat. Para muhibbin rahimakumullah, والثالث ذنوب بينك وبين العباد، وهذا أشكل وأصعب. Yang ketiga daripada jenis-jenis dosa adalah dosa-dosa antara engkau dan antara hamba-hamba Allah. Dan ini paling sulit, paling muskil, dan paling sulit di antara tiga macam jenis dosa tadi. Artinya paling sulit, paling sulit tobatnya. Nah, paling sulit minta ampunnya. Nah, dosa yang berhubungan antara kita dan antara hamba-hamba Allah. وهي أقسام قد تكون في المال وفي النفس وفي العرض وفي الحرمة وفي الدين. Dosa yang antara kita dan antara hamba-hamba Allah itu bermacam-macam. Ada yang bersangkutan pada harta, seperti mencuri, menipu, merampok, mengkhianati, mengorupsi. وفي النفس, dan ada pula pada diri, membunuh, melukai, memukul orang. وفي العرض, dan pada kepribadian orang, mengatakan orang itu pendek, mengatakan orang itu hidungnya pisik, mengatakan orang itu matanya sipit. وفي الحرمة, dan pada kehormatan, seperti menggoda istri orang, mengganggu orang yang rukun dalam rumah tangga. وفي الدين, dan pada agama, seperti mengatakan orang fasik, mengatakan orang dia zalim, mengatakan bahwa dia itu bid'ah, dan sebagainya. Nah, jadi macam-macam dosa yang berhubungan antara kita dan hamba-hamba Allah ini. Dan di antara sekian jenis dosa, yang nomor tiga ini yang paling sulit minta ampunnya, paling sulit tobatnya. Sampai-sampai ada mafhum yang dipaham dari sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya berzina itu, berzina dengan perempuan itu lebih inting, lebih mudah daripada menggunjing orang lain. Sebab apa? Sebab kalau berzina itu kepada orang yang tidak ada yang punya, maka hubungannya hanya antara dia. Sedangkan menggunjing orang, ini tobatnya lebih sulit karena harus berurusan dengan orang ketiga, harus minta halal kepada orang yang digunjing. Nah. فما كان في المال فيجب عليك أن ترده عليه إن أمكنك. Maka sesuatu yang adalah dia bersangkutan pada harta, maka wajib atas engkau mengembalikannya harta itu atas yang punya, jika itu memungkinkan akan engkau. Nah, jadi kadada tobatnya selain daripada mengembalikan itu harta. Kada cukup hanya dengan menyesal, kada cukup hanya dengan berhenti, kada cukup hanya dengan mencita-cita kada maulang lagi, tetapi mesti mengembalikan harta-harta itu kepada yang berhak, kepada pemiliknya. Selama itu kada dikembalikan, maka tobat kita masih belum selesai, belum tobat lagi ngarannya itu. Nah, wajib kita mengembalikan harta itu. Kita kada boleh bersedekah, kita kada boleh memberi orang, kita kada boleh memberi makan orang, kita kada boleh bawakaf, kita kada boleh bahadiah, kita kada boleh bersedekah sebelum harta orang itu dikembalikan, sebelum harta orang itu diserahkan. فإن عجزت عن ذلك, jika engkau tidak mampu demikian. Tobat sudah, selanjutnya membulikakan harta orang, tapi kada kawa membulikakan, kada mampu lagi mengembalikan. لعدم وفقر, karena sekarang kadada barangnya lagi. Duit nang dicuri sudah habis, harta nang ditipu sudah kadada lagi, manggantii kadada jua. Nah, kaya apa caranya tobatnya? فتستحل منه, maka engkau minta halal daripadanya. Minta halal daripadanya. Nah, siapa kira-kira nang merasa pernah kita ambil hartanya dengan jalan nang kada benar, kita datangi. Bauzur, eh? Aku pernah maambil harta ikam, maambil duit ikam, dan aku sudah tobat. Aku handak membulikakan, cuma kadada duitnya lagi. Kadada hartanya lagi. Jadi aku minta halal kepada engkau, minta bebaskan kepada engkau. فتستحل منه. فإن عجزت عن ذلك, jikalau engkau tidak bisa demikian, لغيبة الرجل أو موته, karena orangnya tidak ada lagi atau dia mati. Ini tobat sudah pernah menipu orang, Sudah tobat, lalu handak mengembaliakan, mengganti harta-harta orang itu. Didatangi orangnya, oh, sakalinya kadada lagi, kadada berita di mana bagana, kada tahu lagi. Atau orangnya sudah mati sakalinya, ahli warisnya kadada lagi. Wa amkana tasadduqu anhu, dan mungkin bersadakah daripadanya, faf'al, maka perbuat olehmu. Nah, sadakahakan. Sadakahakan tapi atas nama orang yang ditipu itu. Memberi makani orang, niat atas nama orang yang hartanya aku tipu dahulu. Bersedekah, berwakaf atas nama orang yang pernah kutipu itu. Artinya pahalanya disampaikan oleh Allah kepada orang yang pernah aku ambil hartanya itu. Nah, ini mun duitnya ada, mengembaliakan, cuma orangnya kadada lagi. Wa illam yumkin, jikalau tidak bisa, kada kawa jua. Pernah kita menipu orang itu, pernah menipu, handak digantii duitnya kadada, bangkrut sudah. Handak minta halal lawan orangnya, orangnya mati, ahli warisnya kadada. Nah, fa alaika bitaktsiri hasanatik, maka atas engkau memperbanyak berbuat kebaikan. Maka itu caranya, perbanyak beribadah aja lagi. Karena di akhirat pacang membayari hutang kena. Nah, hutang di akhirat dibayar dengan amal kebaikan. Jadi perbanyaklah amal kebaikan. Warruju' ilallah, dan kembali kepada Allah, bitadarru'i, dengan merendahkan diri, wal ibtihal, bersangatan mengharap kepada Allah, ayyurdiyahu anka, bahwa Allah akan meridakan akan dia daripada engkau yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Nah, jadi beuzur lawan Tuhan. Ya Allah, hamba dahulu pernah mengambil harta orang. Ya Allah, hamba pernah menipu orang. Ya Allah, hamba pernah mengorupsi harta orang. Hamba handak membulikakan duitnya kadada lagi. Handak minta halal orangnya kadada lagi. Nah, sekarang hamba mohon kepada Engkau agar di akhirat nanti dia meridakan kepada ulun. Nah, itu lagi dibanyaki. Amal dibanyaki untuk membayar hutang kaina. Sebab di akhirat kalau ini orang kada meridai, jelas sudah amal ibadah kita akan ditariknya, akan ditariknya sebagai ganti kelakuan kita di alam dunia ini. Nah, para muhibbin rahimakumullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang mana beliau memberikan jalan keluar, jalan keluar daripada yang demikian. Pernah menipu orang, nah, mengembaliakan duitnya kadada, minta halal orangnya kadada. Kaya apa caranya? Yang pertama caranya seperti tadi, banyak-banyak mohon kepada Allah agar si pulan tu kena di akhirat meridai. Nah, ujar Nabi, "Man tala qul huwallahu ahad mi'ata alfi marrah, faqad ishtara nafsahu minallah. Wa nada munadin min qibalillah ta'ala fi samawatihi wa ardih, ala inna fulanan atiqullah." Siapa yang membaca, ujar Nabi, qul huwallahu ahad 100.000 kali sepanjang hidupnya, berapa tahun kah inya tuntung? Asa 100.000 kali. Maka orang tersebut berarti membeli dirinya daripada Allah. Berarti inya sudah menukari dirinya lawan Tuhan. Dan berseru, yang berseru dari Allah pada bumi dan langitnya, ketahuilah bahwa si pulan itu atiqullah, sudah dibebaskan oleh Allah. Nah, di akhirat kaina ada pengumuman dari Allah bahwa Pulan bin Pulan itu sudah dibebaskan oleh Allah. Siapa yang ada pernah merasa ditipunya, siapa yang pernah ada merasa dizalimnya, siapa yang pernah merasa di dunia itu disakitinya, ujar Tuhan, ambil kepadaku balasannya. Nah, itu jalan keluar ngarannya. Amunnya kawa haja bayar, duitnya ada, duitnya itu kada mau baca qul huwallah ini. Maambil harta orang semiliar misalnya, baik membaca qul huwallah 100.000 kali kalinya kawa. Ini nang kadada baduit, baduit kadada lagi, minta halal ka mana orangnya mati sudah. Nah, jalan keluarnya baca itu. Nah, jadi 100.000 qul huwallahu ahad itu sehari. Sehari seapa kah barang aja, sehari 10 kah, 100 kah, pokoknya sampai kita mati 100.000. Nah, itu sagan bebayar hutang kena. Nah, itu nang bersangkutan lawan harta. Bila kada demikian tobatnya, tobatnya kada diterima oleh Allah. Ayo manangis kah, batilambung kah, mun duit urang kada dibulikakan, kada diterima Tuhan, nah bisa. Duitnya ada, bulikakan, urangnya banyak ada aja nang ditipu-tipu itu masih. Nah, batubat lawan Tuhan, diabaikan Tuhan tubatnya. Kenapa? Karena kada membulikakan harta itu. Inya basadakah, ditulak Tuhan sadakahnya. Ikam Tuhan kada pantas basadakah, nang pantas itu bulikakan harta urang. Inya menyumbang ini, ditulak Tuhan sumbangannya. Nang pantas kita bulikakan, kada usah menyumbang itu. Sama orang nang sambahyang fardu banyak ketinggalan, sambahyang sunat bahimat digawi, iya itu. Kan basadakah sunat, bawakaf sunat, mengembalikan harta orang itu hukumnya wajib. Nah, itu diutamakan daripada yang sunat. Wa amma ma kana fin nafsi, dan adapun dosa yang adalah dia bersangkutan pada diri, memukul orang, melukai orang, membunuh orang. Fatumakkinuhu minal qisas au awliya'ahu, maka engkau berserah diri kepadanya si mustahik daripada dibalas. Kalau orangnya itu dibunuh, maka berserah diri engkau kepada walinya, ahli warisnya. Kita pernah melukai orang. Nah, itu kada akan bisa kita tobat sebelum kita datang kepada orangnya berserah diri. Nah, dahulu aku melukai ikam lawan lading ini, nah, ladingnya. Nah, sekarang ikam silahkan melukai aku nang kaitu. Nang kaitu maka. Nang kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam pidato beliau menjelang beliau wafat dengan pidato yang terkenal. Ujar Nabi, siapa-siapa nang pernah merasa aku zalim kepadanya, maka silahkanlah datang menuntut kepadaku. Siapa-siapa yang pernah aku pukul dengan tidak benar, maka dia silahkan datang ke sini memukul aku. Itu contoh Nabi, seorang kepala negara, kepala pemerintahan, pemimpin, begitu hendak wafat, beliau berhadapan dengan rakyatnya, minta halal. Nah, ini contoh kepada pemimpin-pemimpin Islam. Nah, pejabat-pejabat Islam tuh, begitu hendak ampih jadi pejabat, mestinya kumpul rakyat di lapangan. Nah, siapa nang pernah kuaniaya, silahkan datang kepadaku, balas sekarang ini. Nang pernah kuambil duitnya, ambil sini, kubayari duitnya. Nabi sudah mengajarkan seperti itu. Karena dalam dunia kada sulit, di akhirat tuh sulit. Nah, setiap-tiap orang hendak mencari pahala di akhirat itu. Nah, pada diri ini maka engkau menyilahkan diri untuk dibalas. Dibalas. Kita menampiling orang dahulu. Nampiling urang, handak minta tobat kepada Allah, tobat kepada Allah, tapi kada selesai kalau kita kada datangi orang yang ditampiling itu. Ingatlah bahari ku tampiling, ingat banar inya. Nah, sekarang tampiling aku. Tampiling aku. Bilanya kada meridhakan, kada selesai urusan di akhirat. Dan pasti dia akan menuntut. Mau kada mau akan menuntut di akhirat itu. Karena inya perlu amal. Perlu ke surga. Apalagi yang punya Quran banyak kena di akhir, makin betuntut inya. Nah, jadi kada nyaman memukul orang, menampiling orang, apalagi membunuh orang, itu kada gampang. Fatumakkinuhu minal qisas aw awliya hatta yaqtassa minka, sehingga dia membalas daripada engkau, aw yaj'alaka fi hillin, atau dia jadikan engkau pada halal. Nah, ya selamat. Nah, ini lading nah aku semalam melukai ikam. Aku handak selamat, aku handak bebas, lukai aku. Jarnya kada usah, sudah ku maafkan, sudah ku halalkan. Nah, habis sudah tuh, selesai. Fa in ajazta, jika engkau tidak mampu. Nah, tidak mampu. Dulu pernah membunuh orang. Nah, cuma handak minta halal ke mana? Ahli warisnya kadada. Dahulu pernah menampiling orang, orangnya sudah mati. Nah, ke mana? Nah, orangnya kada kawa lagi kita minta halal, orangnya sudah kadada. Farruju ilallahi subhanahu wa ta'ala wal ibtihalu ilaih ayyurdiyahu anka yaumal qiyamah. Nah, maka kembalilah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan bersangatan mengharap kepada Allah bahwa Allah meridakan akan dia daripada engkau pada hari kiamat kaina. Nah, lawan Tuhan tangah malam bepandir, "Ya Allah, hamba dahulu pernah menampiling orang, pernah melukai orang, hamba handak minta halal, tapi kadada orangnya. Nah, hamba berharap kepada Engkau agar di akhirat dia meridai kepada hamba." Nah, itulah tiap malam dibaca lagi doa. Tiap malam baca doa itu. Nah, maka Allah tentu akan mengabulkan doa kita. Nah, kalau sudah kada ada lagi orangnya, sudah kada mampu lagi. Wa amma fil irdi, adapun pada pribadi, fa inigtabtahu, maka jikalau engkau menggunjing akan dia, engkau menggibah akan dia, au bahattahu, atau engkau maada-ada akan, memfitnah dia, au syatamtahu, atau engkau mencaci maki akan dia, fahaqquka, maka hak engkau, an tukadziba nafsak, bahwa engkau mendustakan diri engkau, baina yaday man, di hadapan orang yang, fa'alta dzalik, engkau perbuat demikian, indahu, di sisinya, wa an tastahilla min sahibi, dan bahwa engkau minta halal dari orangnya. Dulu kita menyambati si Pulan di hadapan si B umpamanya. Jadi kita lawan B, "Kam tahulah, si Pulan tu pemaling orangnya." Kok kada percaya lawan itu? Nah, banyak nang ditipunya orang. Nah, ngarannya menggibah orang. Lain maada-ada, maada-ada berat lagi, ini memang bujur orang itu memang maling. Bujur maling inya. Cuba inya kada suka kalau disambat maling. Nah, lalu kita bebisik, bepandir lawan si B, jar kita, si anu tu maling, si anu tu penipu, si anu tu ini, ini, ini. Nah, sekarang kita sadar hendak tobat. Nah, kaya apa tobatnya? Nah, di samping yang tiga itu ditambah lagi satu, kita mendustakan pandir kita di hadapan orang si B tadi. B, ingat kada dahulu aku madahakan si Pulan tu maling apa? Tu sekalinya kada bujur. Nah, sekalinya kada bujur. Tu dustaiku aja. Nah, Kita bersihkan namanya di hadapan si B ini, karena kita pernah merusak namanya. Kita bersihkan. Satu itu, nang kedua hanya wa an tastahilla min sahibih. Nah, bahwa engkau minta halal daripadanya. Nah, itu. Jadi lima nih. Makanya jar Nabi, tobat daripada zina itu lebih mudah. Maksud zina di sini lain menjinahi bini urang tuh lain lagi nih, zina nang misalnya zina dengan nang kada sangkut paut dengan bini urang dan sebagainya tuh. Nah, itu lebih mudah tobatnya daripada gibah ini. Karena kita harus mendustakan pandir kita nang dahulu di hadapan orang-orang yang kita pernah menyambat, lalu kita minta halal pulang kepada orangnya. In amkanaka hadza, jikalau mungkin akan engkau melakukan ini. Arti mungkin itu apa? Orangnya masih ada antara lain. Kalau yang kada ada, ke mana lagi minta maaf? Nah, orangnya masih ada. Hadza idza lam takhsha ziyadata ghaizin aw haija fitnatin fi idhari dzalik aw tajdidih. Ini minta halal tadi, nah, jikalau engkau tidak khawatir menambah kemarahan atau mengobarkan fitnah pada menampakkan yang demikian atau memperbaharuinya yang demikian itu. Nah, jadi kita minta halal kepada orang itu, kita perhitungkan dulu, apakah ini membuat inya marah, ataukah ini menimbulkan gejolak fitnah? Nah, kita pertimbangkan itu. Kalau anggaran kita hitung, ini kalau aku minta halal, ini menambah persoalan. Nah, kalau aku minta maaf kepadanya bahwa aku pernah madahkan inya maling, inya mungkin tambah marah, nah, akan jadi hal-hal yang kada diinginakan. Nah, fa in khasyita dzalik, jika engkau takut kepada yang demikian, farruju ilallah subhanahu wa ta'ala. Kada usah minta halal, lawan Tuhan aja berurusan. Nah, kembali kepada Allah, liyurdiyahu anka, agar Allah meridakan dia daripada engkau. Wa yaj'ala lahu, an Allah jadikan baginya khairan katsira, kebaikan yang banyak, fi muqabalatihi, pada membetulinya. Wal istighfarul katsir li sahibih, dan mengistighfarkan, memintakan ampun yang banyak bagi orang yang digibah itu. Nah, jadi lawan Tuhan kita rujuk, ibtihal, ya Allah, hamba ini pernah menggibah seseorang. Cuma hamba khawatir minta halal kepadanya, kalau dia tambah marah, kalau timbul hal yang lebih fatal, maka hamba takut itu. Nah, hamba hanya berharap kepada Engkau agar Engkau meridakan dia di akhirat terhadap aku. Nah, itu aja dibaca, itu aja diulang-ulang. Nah, kalau kita takutan minta halal itu, ditambah lagi kita istighfar yang banyak untuk orang itu. Nang biasa kita baca, "Astaghfirullahalazim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya." Nah, yaitu wa li ashabil huquqil wajibati alayya. Ya Allah, aku minta ampun kepada Engkau untuk diriku, untuk orang tuaku, dan untuk orang-orang yang punya hak wajib atasku. Siapa? Nang kita gibah itu orangnya antara lain. Nah, kita mintakan ampun, ya Allah, hamba pernah menggibah inya, ampuni dosanya ya Allah. Nah, ampuni dosanya ya Allah, berikan dia rezeki yang luas, berikan dia husnul khatimah. Nah, kita doakan orang nang kita aniaya, kita gibah itu, supaya apa? Supaya di akhirat kena inya bisa memaafkan kita, meridhakan kita. Nah, itu cara tobatnya kalau kita berdosa yang sifatnya kepada hamba Allah dan yang sangkut paut pada pribadi, seperti gibah, memfitnah orang, atau mencaci maki orang. Nah, tobatnya kada mudah. Kita dustakan diri kita di hadapan orang-orang yang kita sebut-sebut tadi. Yang kedua, kita minta halal. Kalau kada berani minta halal, kembali kepada Allah, berharap kepada Allah agar Dia meridhakan kena di akhirat. Nah, kemudian wa ammal hurmatu pulang. Selanjutnya, adapun dosa yang bersangkut paut dengan hamba mengenai masalah kehormatan. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. لا إله إلا الله، نستغفر الله. لا إله إلا الله، نستغفر الله. لا إله إلا الله، نستغفر الله. لا إله إلا الله، ونتوب إلى الله. لا إله إلا الله، محمد رسول الله، صلى الله عليه وسلم. فيا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه سلموا تسليما. اللهم صل وسلم عليه وعلى